Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 15, versikulo 4. Biag, tiyag, tinasayaat, asao, ngam tinagubsang abalikas, boriboran na ti panunot. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, Kenya. Hoy, Ludreng! No saan na ka matulungan nga aglaba ka dagiti lupot mo dito'y karayan? Puurak langan tapno awanan tilaba! May kalapit din na Remy. Makita mat nga dararamidag. Nagaramidak iti rama. Tayong bagla pagapunan dagiti kape. Kuntukak. Ay, saan man na day tatingkar aramidan? Tulungan na kon no di mo kaya't timabasibas iti malaw! Wen, umaya kon! Ay, kartingam, puntaw! Aldawan! Nagalas ti panagsasao ti asawam ken ka, Ludreng. Nanang, Imbag kumano awan ti sabali a makangkangag iti panagsasauna. Kababain kadagiti aglablaba iji karayan. pasensya klatan ti asawak nanang. Jaket ti riri. Isuasan ko ngay kan kano. No maminsan, tugngaram tinagalas nga ugali na, tapno saan nga agruam. Nalabas ti kastangar aramiden na ken ka. Agsubang kami lang no kontrak nanang. Ad-adang agpukaw no sung batak. Kat agnanayon kadilatan abaybay am tinagalas a panagsasauna. Nanang, Saan laasi ka tilalaawan na? No di kat oray dagiti ka aruba ang makisarita lakan ko ana. Laawan na maut. No saan ka makapagtapal? Danugak ti subsob ni nanang mo! anya? Jak magustuhan ti panangkit-kita na kanyak itay lumabas dito'y paraangan. Kunamlan asino abak nang. Bakit awan ti dakes nga aramidan ni nanang ken ka? Isuasar da nga mon ti kasta panagsasaom ken ko na. Anya, kanunungam ti bastos nga inam. No siyak ti makapungtaut, uramag ti balay na. Huston, sana nasaya ti kasta nga ibagbagam iti inak. Ay di nakpagsardangan, Ludreng. Pudno amin nga bagbagak. No kanunungam ti inam, agsinatalangan. Anya? Ti ko nam nga takot mabutangak amakisinakan ka, awan amom. Awan amom kunampay kanya. Wan! Nga hindi mo maaw-awatan dagiti bagbagak! Si Kamat, Lina, rabi ilauna yan. Ngam umay kapay la umutang iti kwarta. Malas ti isang bay mo no kasta. Anya? Saan ka pautangan? Nga uray pa'y agsakit ti anak mo. Anya? Nagalas mo ti panagsasaom, Remy? Uray no adda kwarta. Saan ka pautangan? Asino ka kumangay a pautangak? Awan ti panagtalagkukan ka. Amangan no saan ka makabayad. Adtoy, alaan ti limagasot ador. Ingkay gatangan iti agas ti anak mo. Ay na, agyaman nak Ludreng. Nagsayat ka kaaroba. Siya kung ti agkid daw iti pamakawan. Gapo iti nagalas na panagsasao ti asawa ka nilinang asawa. Awan na nyaman na, Ludreng. Saan mo makasarita iti nasayat ni Remy? Nagubsang ti panagsasaw na. Nagsakit iti lapayag ti panaglalaaw na. Saan nga iti panang dilaw kan kwa na, Ludreng. Agdadata ti ginaalas ti ugali na. Awan pa'y panagtanang na. Ay, pare ador. Amin nakaaruba na katapaan na. Iso ano maminsan katlik-kliklikan da. Pudno na itangay bagamador. Asawak nagpaiso ni Remy. Ngamjak kanunungan tinagalas nga ugali na. Nagkunakan ka mga laka iti bulong ti marunggay ko. Lakay amin. Ay kwa. Impakadakin ni Ludreng nga asawa, Reme. Talaga nagpuskol ti panagrup-rupam anya si kaalakay. Nagalas tarupam. Mudtoy dagitay nalam abulong ti marunggay ko. Awan ti sabali nga agnumar no di siyak laang. Ay, Reme, balasang ko. Awan ti sidaan mi kininanam nga iska.
Dahito lang marunggay tinamnamaan mi asidan itangal daw. Ayawan bibiyang ko nga uray mabisinan kayo. Basta itad mo kanyak deta inalam abulong ti marunggay kat pumanaw kan. Naa, ti awanan bain aludring. Sa anak lang arudan ang makaturog, nagpigsa pa'y lati panagurok na. Payman tati babak. Anay ko! Ha? Kung gunam jaski ka, saan ka agpakaturog? Pingagkabil ka nga, kat maturog ak, Remy. Nagpigsa nga rod ti panagurok mo, siyak ti saan ang makaturog. Anya? Ala, ijay kasalas ang maturog. Diyak kaya ti makikaida iti napigsa ti panagurok na. Nabanog ak, Remy. Kaya't ko tiagin na. Ijay kasufa ang maturog. Diyak kaya ti makikaidakan ka. Nawatam, ah! Wen, inakon. Saan ka nga ron nga aglawa? Numakan ti mayam dito'y balay, awan ti madawat mo, nanang. Saan aday tati mayak dito, Rimay? Damagakla ni Lodreng no adda dito'y balayaw. Ay, unay kamatan, nanang. No adda kuma dito'y balay ni Lodring, itaypay anagparangkan ka. Sa dino nga rod tinapanan na. Ay, daka mo! Amangan no napan nagbabae. Anya, Awan ti bibiyang ko kankwana, nga uray saan ko ang makikita ti anak mo. anya? Ala, pumanaw ka no awanin ti bagam, tama kasi nga ka iti trabaho dito'y balay ko. Oy, da kayo ang karuba! Italiyo dagiti aso yaw, no diyo kaya't apalapalag ida iti 2 por 2. Ay, pukpukaw manan nga awan ti gapuna. Oy, da kayo nga agdodopong dita abay ti alad. Anya ti tantanamitin nyo dita, ah! Ha? Maminsan pa'y makakita ak iti rugit ti aso iti paraangak. Ammo yun ti mapasamak kadag iti aso yaw. Nawata yaw, ah! Apay nga awan ti sumungbat kada kayaw, ah! Remy, husto daytan. Agawid ka kit din. Kababayin ti kastangar aramiden. Apay apagawidin na kat sular ko pa'y lada ito'y pagbadbad de kaklodreng. Ibagbagak la kadag iti buisit ak aruba. Nga italida dagiti aso da. Tapno saandan nga agrugit iti parangan. Rabiyo na yan, Remy. Apayasan ka pa'y lama katurog. Manon arabi iasanak ang makaturturog. Itay payasaan ka makaid na. Agtugaw, agtakder ka. Madisturbuak pa yan amat maturog. Hoy, saan ka pa'y amat maturog? Apay ngay bakit? Urayan pa'y ang makaturugak, sakbay ang maturog ka. Anya? Ay, saan na mabalahin bakit? Saan tamot nga agpada itirik na? No saan ka makaturog? Siyak, makaturturugak. No saan ka ngagtungpal itimbaga? Rerebuken ka nga aging ga inton biga. Madlawan na puyatan ka, Lodreng baraw. Tataamin. Nagpatpat nag-asa na nakaturog ni Remy nga asawak. Binantayak, gamkaskas di asa na makaturog. Anya? Sana pa mabalin na maturog, aging gaan na kariing. Maturog akla ka no nakaturog mo ten. Ayun, ayan barok. Amaw, titawan nagubsang ti panagsasauna. Saan ang makaid na? Kanayon ang nariribok ti panunot na. Ha? Uray iti pan naturog na. Kaslad na kaap-apa na. Maburibura na kanayon ti panunot na. Saan ngagtal na ti isip na? Kasta ka di tataamin? Wen barok. Ammo tayo mata nagubsang ti panagsasao ni Remy. No agbalbaliw ko ma, di makaturog na simbang. Tata. Awantal na iti isip ken puso na. Ay, dagiti kakasta at tao, nariribok ti panunot da. Napailat araramidam, Remy. Agid da kanta maturog tan. Ay, jak manan makaturog. Anya? Anya nga tati mapaspasamak kanyak. Uray aldaw, jak makaturog. Pilitam ti maturog. Pagkalmaam tirik na kan isip mo. Jak nga rod makaturog. Kasla nagado ti pampanunutak. Ay, nagpigsapay ti panagtibayo ti barukong ko. Anya? Talaga jak maawatan ti riknak.
Kaya't ko ti maturog, ngam nagado ti sumsumrak iti isip ko. Agduduma ti mapampanunot ko. Alakit din. Agiddakan. Pagkalmaan mong tirik na. Ludrang! Di ino makadanam! Kartingam! Hindi danong bakit? Nakaroon ti panaguyak mo Wan nga rod. Gapo siguro iti jakpan nakaturog. Manungaminan arabi iakas to'y tiriknak. Mabit lang tadapadapan ka. Nabara ka, Mike. Ay, nagsakit pa iti ulo. Pinasaya at bakit? Ipa-check up kan. Saan? Amok nga agimbagak tumat lang. Mas dawag, ta saan mo tin arumrumwar ti asawam, Ludreng? Masakit na nang. Ha? Manon arabi saan na makaturog. So nagsakit mo tin. Nakaro pa iti panaguyak na. Ken nabara. Iso matlagayam anauli mo kan ijibalayaw. Ta masakit gayam ti asawam. Uray no naalas ti ugali ti asawam. Saan ko nga imutan? Nanang, Sige. Ingkatiliwan dyan nitib ang manok ta partsem. Imbagla si daon na. agyamanak nanang. Pagigupam iti sabaw ti tinula. Tapno daras nga agsubli ti sigod apig sana. Urayan niya ti aramida. Talaga ang maburiburan. Rabi ay manan. Ay jak pa'y lamaalat ituturugak. Adun adaras ang nagbalibalik tadak. Ngamkaskas di nga alo si Isanak. Apay nga tangag kaba ti barukom ko. Kasla adda pa kadanagak. Ngamawan mo ti amok apag danagak ko ma. Nalabit ani Ludreng ti tataulan ti aso. Uraya kun, tapno matumar ko matan ti ginatang na nga agas para iti guri ko. Parbangunan, nakaraing kapailaan. Wan nga ron. Surutom nga minti imbagak. Balag-anam tiriknam. Agkid daw kay ti pamakawan iti apo. Tapno punasan na ti dagan sendi tabarukong mo, bakit? Pagtali na edem ti ayat di tapusom. Iwaksim ti sakit tinakam. Agpakawan kamat kadagi ti tattao na pasakitam. Agbalbaliw kan. Tapno umapay ken ka ti talinaay ti kapanunutan. Pakawanin nanang. Amok nga adon ti basol ko. Mariknak, ti si pupuso a panagkid daw mo iti pamakawan kanyak. Iso napakawan kan. Agyaman nanang. Nala, saan mo a panunutan day taabanag? Tinapatag, agbalbaliw kan. Kat saanin a nagubsang ti panagsasaom ita. Agyamanak manan iti pan nakaawat yun, nanang. Nakaluto akon iti pangaldawan talakay. Napadigwak matan ni nanang. Maragsa ka na iti panagbalbaliw mo, bakit? Nagpakawan ka matan ka ni nanang. Napasig kayon ang nagsarsarita itay. Wan lakay. Kat agyaman na kadagiti balakad mo, ah. Ay na, naglagan gayam tirik na no awan ti kaapam. Namimpinsanan a pinunas ko ti madi nga ugali. Agyaman akmay, tadim kakanyak, bakit? Wan lakay. Ita, nasimbangan ti panunot ko. Saan akon nga alo si Isen no kasta arabi eh. Adun ti maaramid ko dito'y balay. Ay na, nugayam saan ka makaturog. Kasingin day ta ni patay. Nagkapsot kan nagsakitak iti kalabas. Bakit? Itatana ka amirisak. Mababaina kadagiti ginugubsang abalikas ko. Kasla marunrunawak itibain kadagiti taktao. Di ka madanagan, bakit? Man nakaawat dagiti karubat, ha? Saan da ka kinadngan? Gapo iti ginugubsang a panagsasawm iti. Nasayat mo't itan ti panagsasawm, sana ya? Day tamot ti dayawa kadakwada, lakay. Pulos asandak at tinutupan, idinakul na apan ti panunot ko. Ne, nabaawan ti ginaok akananta, mangantan ah. Ungag peso.
Sapay paborito tilong ganisa kan tinapa. Ala, manganta nga rodan. Awan tinasaya at nga ibanag ti madi nga ugali. Liklikan ti ginugubsang a panagsarita, tapno na talinaay ti panaglalangan. Iti tunggal maysa. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Isagani Buliser. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ng istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.